Aspeta. Alza, alza, alza. Cana, cana. Calma, calma, non serve! Salgo, salgo, ok? Dai, dai, veloce, Jaime, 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 veloce, Max! Calma, Brando, guardalo e basta. Sei lontano, sei lontano. Sì, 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 forte, forte! Bravo! Scendi, scendi, scendi! Pippo, vieni, vieni, Pippo! Via! Deve tirare là. Dagli una mano, utilizziamo anche la testa e gli occhi, Marche, avevi lo scarico facile, Brando. Cana, cana. Cana! Se vedi che esce, lo chiamo! Non deve! Eccolo, eccolo! No, niente, nulla, nulla! Angolo! Elia! Perché questo scarto? Vai dietro, eh. Ognuno più, eh. Vai dietro, vai dietro. Tieni quello. Fuori. Alza, alza. Dai, dai, dai. Dai, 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 corro con lui. Calma, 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 calma. Vai, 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 vai! Vai in mezzo! Fermo! Dai, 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 dai! Bene, va bene, Stef. Bene. Carlo, porta fuori. Bravo, dai, dai, dai. Ah, diamogli una mano, no? Dai. C'è il sole, c'è il sole, ragazzi, dai. Non può saltarli tutti. Rossa! Bravo, Omar. Dai, dai, dai. Qua. Dai, dai, dai. 14. Sì, scarico. Mettila. Sì! Bene, va bene. Guarda che tutti a posto. Perdiamola lì, non perdiamola lì. Larga, larga. Vabbè, vabbè, vabbè. 20 minuti. Oh, vada, vada, vada. Vai, vai, vai. Vai, vai. Recupera, recupera. dai, dai, uè! Buono! Buono! Dai, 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 stop e calcio, stop e calcio, dai. Dai, raga, dai. Uè, ragazzi, sveglia come prima! Uè, proprio qua, c'è una vita da giocare, forza, signori! Quanti ne vuoi, Diego? Diego. Pippo! Pippo! Alzati! Alzati! Vai ben! Alzati! Veloce! No, buono, allora scendi. Veloce, buono! Sì! Bravo, bravo! Oh, gioca, sta andando bene! Abbiamo rallentato tutti quanti gol! Forza, signori, forza! Ancora, dai, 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 dai! Dai, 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 dai! Sopra, sopra, sopra! Bravi tutti e due, bravi tutti e due. Parlatevi voi. Davanti, davanti!